lotu. Fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi homau laumālie, Tonga kotoa, kei vilingia e fiu e fuka ʻi moʻunga, ʻoku mau ʻilo ke fakapapau ko e tauhi ʻa e ʻAfiona, ʻoku kei malu pea hao ai ʻemau ngaahi moʻui, malu pea hao ai ʻa Tonga, malu pea hao ai ʻa e Kalisitiane kotoa pē. Fakafetaʻi e polokalama ako Tohi Tapu e ʻaho ko eni, mau ʻilo fakapapau, hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni, fakalea homau ngaahi ongoʻanga, folofola te mau talanoa ki ai, fakalotolahi ʻaki ʻemau moʻui, ko e ʻuhinga ko e pilikimi ʻoku mau fai mei taimi, ʻe aʻusia ʻitāniti ʻoku mau fononga ki ai. Mau kole ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku ou kole pē ke hūfanga atu ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku toutou aofaki atu pea mei heʻetau polokalama ako Tohi Tapu, Taau pē mo Koe Sīsū fakauike. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, fakafetaʻi he ʻaho fakakoloa ko eni, hangē ko e lotu kuo kamata ʻaki ʻetau polokalama ni, ko ʻetau tui kei vilingia e fuka, kei malu pē ʻa e pule Haʻa Moheofo, kei malu pea monimoni tonu e pule ʻa e Tama Tuʻi, Tupou Ono, kau mai houʻeiki, Palēmia, kau mai kau minisitā, kau mai kau taki lotu, kau mai Tonga kotoa. Hangē ʻoku ke meaʻi pea u laveʻi ʻaho ni kuo vilingia e fuka ʻi Tonga, ʻi Nuʻusila, ʻi ʻAositelēlia ni, he tapa kotoa pē ʻo e kolope. Neongo ko ʻetau fiefia pea mo e poupou fai ki heʻetau kiʻi timi ʻakapulu ko eni, Mate Maʻa Tonga ki he ʻamanaki fepaki pea mo e timi ʻa Nuʻusila he fakahoko ia ʻapongipongi na, ko e ʻaho 25 ia ʻo Sune 2022. Ka ʻoku fakafetaʻi hoko pē ia ko e faingamālie ia maʻa kitautolu ke kei fakamahino ki māmani, we proud to be a Tongan. ʻOku tau proud ia ki he ʻuhinga ko e fuka ʻoku vilingia, ko e fuka ʻoku ʻi ai e lanu e taʻataʻa ʻa e kolosi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke fakamahino ia ki māmani, fonua pē taha ʻi māmani, ʻikai ke kolonia ia ha pule, ha mafai pe ko e pule ʻa e tangata, ka ʻoku pule pē ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi, tau foki mai eni ke hoko atu ʻetau kiʻi polokalama ako Tohi Tapu e platform e Taau pē mo Koe Sīsū, ne kiʻi mohe tolo mai eni he ngaahi uike, ko e ʻuhinga pē ngaahi ʻuhinga fakafāmili, kau mai ngaahi tūkunga fakamoʻui lelei ʻo e sino, ngaahi taimi eni ʻo e momoko, kae fakafetaʻi, tau foki mai eni ke hoko atu ʻetau ako Tohi Tapu fakauike. ʻOku ou tui pē, hangē ko kimoutolu, fakamālō lahi kimoutolu mou tohi mai, fakamālō mai, toho mai ʻo ʻeke mai ʻetau kiʻi polokalama ni, ʻoku ou tui fakamolemole, he kiʻi taimi ko eni, ne kiʻi mohe tolo ai ʻetau polokalama, fakafetaʻi ka ʻomai pē he ʻEiki ivi e Laumālie Māʻoniʻoni ke hoko atu ʻa ʻetau vahevahe folofola, pea ʻoku ou tui ʻamanaki ʻe ongo ia kiate kitautolu ki he ngaahi laumālie kotoa, ko koe ʻoku ke meʻa mai mei ʻapi na, mei he ngāueʻanga, pe ko fē pē ha tapa ʻo e māmani ko eni, ʻoku aʻu atu ai ʻa e fekau ʻa e Laumālie, ʻa e fekau ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi kiate koe, ʻoku ou tui ke hoko atu ai ʻetau fononga, fai ʻetau kiʻi ako Tohi Tapu. ʻAho ni ʻetau nofo fakamamafa pē ki he kiʻi lēsoni pē taha, taha pē eni e ngaahi lēsoni e Sāpate 26 Sune 2022, ʻoku fakaʻamu he ngaahi lēsoni ke toki maʻu pē muʻa faingamālie ʻo lau e Saame mo e ngaahi lēsoni ke fakaʻamu pē ke tuki mo nonofo pē ʻetau ako Tohi Tapu ʻo e ʻaho ko eni ʻi he Kosipeli hono hiki tohi ʻe Luke, pea ko e vahe 9, pea ko e veesi 51 ki he veesi 62. Luke vahe 9, veesi 51 ki he veesi 62, kapau ʻoku ʻi hena ho Tohi Tapu, sio ke mamata hifo ki he ngaahi veesi ko eni, tau fononga pē he ngaahi veesi kotoa pē pea tau tui, tau vete pē fai hono fakaʻuhinga, hangē ko e ngaahi taumuʻa pea mo e ngaahi poupou ʻetau kiʻi ako Tohi Tapu ni, tokoni ia maʻa kimoutolu kau malanga, tokoni ia maʻa kitautolu fakalaumālie in general, ʻetau ngaahi moʻui fakalaumālie, ko e ʻuhinga ke tupulaki ʻetau feohi pea mo e ʻEiki ko Sīsū ʻi ha kuonga, ʻi ha kuonga eni ʻoku taku e kuonga fakaʻosi eni ʻoku tau fononga he māmani. ʻO nānāfaki ke hoko e fakamaau ʻa e māmani ko eni. Tau sio pē ki he feliliuaki mo e tūkunga e ʻaho. Fakafetaʻi ke tau kei maʻu e kiʻi taimi, e miniti mo e houa mo e sekoni, ke tau fakatomala ai, pea tau tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea tau teuteu ki he ʻaho fai ai e fakamaau e māmani ko eni. Sai, ko Luke vahe 9 veesi 51 ki he 52, hangē ko hoʻomou meaʻi ko e Sāpate 26, ko e Sāpate hono tolu ia hili ʻa e Penitekosi. Fakamamafa maʻu pē ia he tohi Fakafeangai ʻa e Uēsiliana, pea ʻoku ou tui ke tau mahuʻingaʻia maʻu pē ai, tau kei fononga mai pē eni he faʻahitaʻu seasons ʻo e faʻahitaʻu e Penitekosi, faʻahitaʻu e Laumālie Māʻoniʻoni, tau ʻasi pē ai ko e nolanu, ko e lanu mata. Tau ʻilo foki ko e ʻuhinga fakatohitapu, mo e mahuʻinga fakatohitapu e lanu mata, ʻuhinga ia ki he lanu ʻo e moʻui, Lanu e moʻui ʻafaʻafa, lanu e moʻui taʻengata, lanu e meʻa ʻoku maʻuiʻui, ko e talanoa ia e lanu mālie, fruitful, ē? And fertility, growth, everlasting life. Ko e ngaahi talanoa ia e lanu mata, pea ko hono mai ʻo connect ia pea mo e fakakaukau e faʻahitaʻu Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi he taimi ʻoku tau feohi maʻu, tuʻu maʻu ai mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻaki heʻetau lau folofola, tau faʻa lotu, uki e lotu fakafāmili, taimi ia te tau hoko ai ko e lanu mata, te tau hoko ko e fruitful. Tau moʻui ʻafaʻafa, ʻetau moʻui fakalaumālie, ʻe anga ʻetau lea, ʻe anga ʻetau fakakaukau, ʻe anga ʻetau sio, ko e hā pē ʻoku tau fai, hangē ko e faʻa talanoa ki ai ʻa Paula ʻia 2 Kolinitō vahe 13, toe talanoa pē ʻia Kalētia vahe 4, ke tau hoko lotu moʻoni, ko e lotu moʻoni ʻoku fakahā ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ngangatu ʻa e kosipeli heʻetau moʻui. Ko e lanu mata ia, pea ʻoku ou tui, ko e fakamamafa ia ʻuhinga lanu mata, Sāpate tolu hili ʻa e Penitekosi, pea ko hono folofola leva eni, ʻa e Luke vahe 9 veesi 53. ʻOku ou tui te nau felāveʻi pē ʻa kitautolu kau malanga. Taimi ni ʻoku tau fai pē malanga he ngaahi Sāpate, ka ʻoku ʻikai ke tau, hangē ʻoku tau ignore nai pē ʻa e Sāpate hono tolu ʻa e season. Faʻahitaʻu e Lēniti, faʻahitaʻu e Toetuʻu, faʻahitaʻu e Kilisimasi, tau lolotonga fononga ni, faʻahitaʻu e hifo e Laumālie Māʻoniʻoni pe ko e Penitekosi. ʻOua te tau hanga ʻo tuku ke tafaʻaki, ignore pea mo e ngaahi lanu, ʻi ai e ngaahi lanu purple, ʻi ai e ngaahi lanu kulokula. Ko eni ko e lanu mata, pea ko hono fakamatala eni e lanu mata naʻa tau talanoa ki ai. Pau pē ke nau felāveʻi e ngaahi ʻelemēniti mahuʻinga fakatokāteline, ʻe anga ʻetau tui fakalotu faka-Uēsiliana pea mo e Kalisitiane kotoa. Pau pē ke nau felāveʻi kotoa pea mo e talanoa e kosipeli. Ka ki he Luke vahe 9 veesi 51 ki he 62, ʻoku konga lalahi e talanoa ko eni kapau te ke maʻu faingamālie. Konga lalahi, konga ʻuluaki ko e veesi 51 ki he veesi 56. Meimei ke talanoa fakalūkufua ia ki hono fakasītuʻa he kau, fakasītuʻaʻi he kau Samēlia ʻa Sīsū. Pea hoko leva ia mei he veesi 57 ki he veesi 62, talanoa leva ia ki he talanoa ʻa Sīsū, fekauʻaki pea mo e fehuʻi ʻa e toko tolu kia Sīsū, ko ʻenau fie muimui, anga fēfē ʻemau muimui mo koe ʻiate koe Sīsū. Fakahā mai ko e anga fēfē, ka mau ka muimui ʻiate koe Sīsū, ʻe fēfē leva ʻemau muimui ʻiate koe. Kae kehe pea fai ai ʻe Sīsū ʻa e ngaahi fakahinohino ʻo e anga ʻetau muimui he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae kehe ko hono vahe ua lalahi ia ʻo e talanoa ni, hangē ko hoʻomou meaʻi pē Luke vahe 9, ngaahi fakamoʻui kehekehe. Hoko naʻe ʻi ai heni talanoa ni Luke vahe 9, ngaahi veesi ki ʻolunga ē, fafanga e toko 5000, ngaahi mana kehekehe naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi. Pea ko e hanga ko eni ʻa e Luke vahe 9 ʻoku tala mai naʻe hanga ʻene fononga ki Selusalema. Pea ko e lolotonga eni ʻene fononga eni ke ʻalu ko ē ki Selusalema, heʻene ʻiloʻi ʻasi pē he veesi 51. Heʻene ʻamanaki, heʻene ʻamanaki kuo ofi hono taimi, ʻa ia ko e taimi ia ke ofi ke ne fai ʻene pekia, fakakakato ʻene misiona kotoa pē ʻi he māmani ko eni. He ʻamanaki ʻe Sīsū ke ne ongoʻi ē kuo vave ʻa e taimi ʻo ʻene pekia, pe ko e taimi ke ne hokosia hono taimi, pea fai ai ʻenau fononga ko eni. Nau fononga ki Selusalema, pea nau afe ai ʻi he kolo ko eni, pe ko e kolo Samēlia ko eni. Hangē ko hoʻomou meaʻi, fakafoki ki he hisitōlia ko Samēlia, pea mo Siuta naʻa na kolo pē taha. ʻE talu pē mapaki mo e mavaeua ʻi he taimi ʻo Solomone, ʻia Selopoame, kae ʻumaʻā Lehopoame, ʻalu e fonua tokelau, fonua Tonga, Samēlia, ko hono kolomuʻa ʻona eni, ʻa Siuta, ko hono kolomuʻa eni ʻa Selusalema. Ē? Ko e taimi naʻe mavaeua ai ʻa e ngaahi ongo puleʻanga ko eni, tau ʻilo ai, naʻa na taha pē naua ia. Toki mavaeua pē he kuonga pea na haʻu ai pē ia, ʻo hangē pē ha ongo puleʻanga kehekehe pē ia. Ē? Ka ko e ongo puleʻanga naʻe taha pē ia, naʻe taha pē kinautolu. Kae kehe, tau fononga pē he kamata he konga ʻuluaki, veesi 51 ki he veesi 56. Pehē hono fakalea, pea naʻe faifai pea hokosia e taimi ʻo hono ʻohake, pea tutui ʻe ia hono fofonga ke ʻalu ki Selusalema. Hangē ko ena tau fakatalanoa ko eni ʻanenai. ʻOsi ongoʻi pē ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kuo taimi ke ʻohake, ʻa ia ko e ʻohake ko hono taimi ia ke fulfill ʻa Jesus missions, ke ne aʻu ki he funga e kolosi. Pea kuo ne ʻilo ko e meʻa kotoa ko eni ʻe fai ʻi Selusalema. Pea kamata leva ʻenau fononga, ke nau fononga ki Selusalema. Sai, veesi 52, pea ne fekau atu ha kau talafekau ke fakamelomelo kiate ia. Pea ʻi heʻenau fononga naʻa nau hū ki ha vilisi ʻo e kau Samēlia koeʻuhi ke feitokoni kia Sīsū. ʻA ia ko e lolotonga eni ʻenau fononga, fekau atu ʻa e ongo ako ko eni. Mahino pē kia tautolu ko Sēmisi pea mo Sione. Fekau atu ʻa e ongo ako ni, Ke na ō ki he kolo Samēlia ko eni, ō ki he kau Samēlia ko eni telia ʻi ai ha feituʻu ai, ke nau kiʻi afe ai, mālōlō, nau feitokoni ai, nau maʻu meʻatokoni, nau kiʻi refresh, ka nau toki hoko atu ʻenau fononga. Sai. ʻA ia ko e ʻuhinga ia naʻe muʻomuʻa atu ai e ongo talafekau. Veesi 53, ka naʻe ʻikai te nau fie tali ia, koeʻuhi ko e hanga ʻene fononga ki Selusalema. Meʻa ʻoku fai longa fehuʻi kia kitautolu. Pea ke tau ʻilo pe ko e ʻikai ke fie tali ʻe he Samēlia, he kau Samēlia ko eni, ʻa e afeʻanga ʻa Sīsū mo e kau ako, ko e ʻuhinga ko ʻenau Siu mo e Senitaile, ko e Siu talamai foki he ʻalu atu ʻa Sīsū ki heʻene kole vai ki he fefine he veʻe vai ʻi Samēlia, pea talamai ʻa e fehuʻi ʻe Samēlia, Siu mo Samēlia. Ē? Ka ʻoku ʻikai ke tau ʻilo pe ko e ʻuhinga ia, pe ko e ʻuhinga hangē ko e fakatatau ʻa Luke ko eni, naʻe hanga e fononga ia ʻa Sīsū ki Selusalema. Hanga e fononga ki Selusalema. ʻA ia kapau naʻe hanga e fononga ki Samēlia, ʻoku ou tui ʻe tali. Ē? Te nau tali lelei he taumuʻa ange ki ai e fononga. Nau ʻosi fononga, fanongo nautolu ki he ngaahi tāpuaki, mo e ngaahi lelei kuo fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mo nau fakaʻamu ke nau maʻu ia. ʻIkai ke tau ʻilo, meʻa pē ʻoku tau ʻilo ʻe kitautolu, naʻe hanga ʻe he kau Samēlia ʻo fakasituʻaʻi ʻa e feinga ke afe atu ko eni ʻa Sīsū pea mo ʻene kau ako ki mālōlō. Hangē ko e ngaahi ʻuhinga ko ē te tau lava pē ʻo toki tuki mo nonofo ai. Fai e lau e ngaahi commentary, ʻa e ngaahi fakaʻuhinga ki he kau ʻoku tui. Ko e meʻa pē ʻoku tau ʻilo mei he folofola naʻe ʻikai ke tali ʻe he kau Samēlia ia ke afeʻanga ʻa Sīsū pea mo ʻene kau ako. Matamata ʻuhinga ʻuluaki, ko e ʻuhinga pē ko e Siu ē pea ko e Senitaile, Siu ē pea mo Samēlia. Matamata ua ko e ʻuhinga, naʻe ʻikai ke, ko e fononga ʻa Sīsū naʻe taumuʻa ki Selusalema. Ka ʻuhinga ʻoku mou ō ki Selusalema ka mou toe afe mai ki hē ʻo mālōlō, naʻe tonu ke mou ō mai ki heni. ʻA ia ko e faʻahinga ʻuhinga pē te tau lava apply ki he kiʻi foʻi konga ko eni. Kae kehe, hoko leva ki he veesi 54. Pea ʻi he vakai ki ai ʻa e ongo ako, ʻa ia ko Sēmisi mo Sione, ongo ako naʻe fekau ke na ō muʻomuʻa fakamelomelo ki he feituʻu ko eni. Ē? Pea ʻi he vakai ki ai ʻene ongo ako ko Sēmisi mo Sione, naʻa na pehē, ʻEiki, ko ho loto ke ma tuputupulefanua ke tō hifo ha afi mei he langi ʻo fakaʻauha kinautolu? Veesi 55, pea ne tafoki ʻo valokiʻi kinaua. Nē? ʻOku ou tui au ko e foʻi talanoa ko eni ko e tō ʻa e fakamamafa mo e ʻuhinga naʻe hiki ai ʻe Luke ʻa e potu tohi ni, ko e ʻuhinga ko e veesi 54, ko e veesi 55. Ko ʻenau afe he ʻoku mahino kia kinautolu ʻikai ke tali, pea fai ai e talanoa, ʻa ia ʻoku meimei refer kapau te toki lau e 2 Tuʻi vahe 1 veesi 9 ki he 10, talanoa ai ki he tuputupulefanua naʻe fai ʻe he kau palōfita ke tō ha ngaahi afi, tautea kinautolu ʻoku ʻikai ke nau fai e finangalo ʻo e ʻOtua. Fakaʻamu e ongo ʻa Sēmisi ia mo Sione ke na fai ha meʻa tatau, ko e ʻuhinga ke tāmateʻi, ʻoku fakatapu pē ke tauteaʻi ʻaki e kakai Samēlia ko eni ko e ʻuhinga tokua ko e ʻikai ke nau tali ʻa Sīsū. He ko Sīsū eni ko e Mīsaia, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Fānau tama eni e tangata. ʻUhinga he ʻikai ke mou tali e hoko atu ʻa Sīsū, ko ia ʻe te mau tuputupulefanua ke tō ha afi, fakaʻauha kimoutolu. Pea mālie ko e tali ʻa Sīsū, veesi 55, talaange ʻe Sīsū, pea ne tafoki ʻo valokiʻi kinaua. ʻIkai ke fuʻu hanga ʻe Luke ia ʻo toe detail e foʻi talanoa ko e hā e valoki naʻe fai ʻe Sīsū. Kapau leva te te compare ki he ngaahi hiki tohi ko e ngaahi kosipeli kehe, pea mo e hiki tohi e ngaahi tohi mei tuʻa, ʻa e kau fakatotolo Tohi Tapu, matamata naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo valokiʻi kinaua heni. ʻO valokiʻi kinaua ki heni ʻo talaange ʻe Sīsū kia Sēmisi ke ʻoua te na lea pehē. ʻOua te mou toe fai ha lea pehē, he ko e taumuʻa ngāue ʻa e fānau tama ʻa tangata ke ʻoua ʻe fakaʻauha, ka ke tau maʻu e moʻui, pea maʻu ʻo lahi ʻaupito. Ko e valoki ia naʻe fai ʻe Sīsū, hangē ko e fakatalanoa, naʻe ʻikai ke hanga ʻe Luke ia ʻo talanoaʻi e foʻi valoki, detail e valoki, ka ʻoku tau ʻilo ia mei he ngaahi maʻuʻanga tala kehekehe ʻo e foʻi valoki ko eni. Ko e valoki naʻe fai ʻe Sīsū naʻa ne talaange kia Sēmisi mo Sione, ʻoua naʻa mou toe lea pehē. ʻOua naʻa mou toe lea pehē. Ko e ʻuhinga ko e hoko mai ʻa e fānau tama ʻa e tangata ki māmani, naʻe ʻikai ke hoko mai ia ke fakaʻauha. Naʻe ʻikai ke hoko mai fānau tama ʻa e tangata ia ke haʻu pē ke tau ō ai pē ki ha feituʻu ʻikai ke tali ʻa kitautolu ia, pea fakaʻauha e feituʻu ko ia. ʻA ia ko e mahuʻinga ʻe ʻosi ʻa māmani ia hono fakaʻauha. ʻA ia ʻoku mahino ia kapau ʻe fai e lau ʻa Sione pea mo Sēmisi, mo e faʻahinga meʻa naʻa na fakaʻamu ke tā kuo tau ʻauha kotoa. He ko e fuʻu kakai angahala kitautolu, ʻikai ke ngata ai tau fakataleʻi fakaʻaho pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi heʻetau moʻui. Heʻetau tuʻu hake, Mo tau tangutu hifo, hopo e laʻā ki heʻene tō, ko ʻetau fakataleʻi pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻetau moʻui. Tā ko ʻetau ʻauha kitautolu, ʻo kapau naʻe fai ki he lau ʻa Sēmisi mo Sione. Ka ko e valoki naʻe fai ʻe Sīsū, talaange ʻe Sīsū, naʻe haʻu e Fānautama ʻa Tangata. Naʻe haʻu ia ke tau maʻu e moʻui, pea ke tau maʻu ʻo lahi ʻaupito. Naʻe ʻikai ke taumuʻa e Fānautama ʻa Tangata ia ke tautea, pe fakamāua kitautolu. Manatuʻi ko e hala fononga ʻa Sīsū ko ʻene teu eni ke ʻalu ki Selusalema, ko ʻene ʻalu eni ke pekia, foaki hono taʻataʻa mo hono sino, ke maʻu ʻe māmani kotoa e moʻui. Kae hū mai foʻi fakafili ia ko eni, pea fai ia, ʻoku ou tui au ko e konga mahuʻinga ia ke malangaʻi he konga ko eni. Konga mahuʻinga ke tau hanga fakatokangaʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ʻikai ko e tefito focus e foʻi veesi 51 ia mo e veesi 56, ko e ʻuhinga ko e taʻetali he kau Samēlia ʻa Sīsū. Focus e talanoa ia ʻi he fakamatala ʻa e ʻofa kuo fai ʻe Sīsū maʻa e kakai. Neongo ʻetau taʻetali ʻa Sīsū. Neongo ʻetau fakataleʻi fakaʻaho ʻa Sīsū. Neongo ʻetau moʻui heʻetau lea mo ʻetau ngāue, tau fakataleʻi, pea tau fakasītuʻaʻi, tau māʻi ʻa Sīsū. Ka ʻoku kei ʻofa mai pē ʻa Sīsū ia. Ko ʻene ngāue ena ke ke maʻu e moʻui. Talanoa ki ai e himi ʻa Uēsiliana ʻe 600, ʻe Sīsū naʻe pehē hoʻo ʻofa ki he māmani, naʻa ke fehiʻa ke mate ha taha ʻi he angahala. Fehiʻa ʻa Sīsū he fanongo ki he lea ko eni kuo fai ʻe Sione pea mo Sēmisi. Ko e hā ia? Ke tau tuputupuʻefonua ke fakaʻauha e kakai ko ē. ʻA ia ʻoku tau nofo leva ʻo fakakaukau, neongo kapau ʻoku ke tali ʻa Sīsū, neongo ʻa kapau teʻeki ke tali koe ʻa Sīsū, tau kei moʻua pē kitautolu ia he angahala mo e ngaahi nānunga, tau kei fakataleʻi pē tautolu, tau kei ō pē tautolu ke lotu ki he ngaahi lotua ʻaitoli, mo e ngaahi tui hala, ngaahi lotu kehe ʻo e māmani ko eni. Talamai ka ʻoku kei ʻofa pē ʻa Sīsū ia. Neongo ko ʻetau taau tautolu naʻe hangē naʻe fai ʻe Sione pea mo Sēmisi. Kuo taimi ke tau fakaʻauha, ke tuputupuʻefonua, ke tō mai ha afi, ke tau ʻauha, ka ko e ʻuhinga ia, kei ʻofa pē ʻa Sīsū ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻa e ʻofa, ʻofa laku noa ʻa e ʻEiki ko Sīsū. ʻA e ʻofa ko ia ʻoku ʻikai ke lau, ʻoku ʻikai ke ne lama, ʻoku talanoa ki ai e Saame. ʻOku ʻikai ke ne lama ia ʻetau kovi. Ka ʻoku ne fakasio ha kihiʻi lelei ke fakaʻāsili ai hotau fakatonuhia, ke tau maʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kae kehe, ko e talanoa ia veesi 51 ki he 5. Hoko atu ʻetau veesi 57. Pea lolotonga ʻenau fononga, hoko atu ʻetau ʻosi e foʻi ʻīsiu, hoko atu ʻenau fononga ʻanautolu. Pea lolotonga ʻenau fononga ʻi he hala, naʻe lea hake, naʻe lea ha tokotaha, ʻa ia ko e tokotaha ʻuluaki, fakahangē ko e fakatalanoa ʻanenai, ko e veesi 57 ki he veesi 62, ko e ono toko tolu. Ko e toko tolu ne nau fie kaungā fononga pea mo Sīsū. Pea ko ʻenau feinga ke nau fononga mo Sīsū, pea fai ai ʻe Sīsū e fakahinohino kiate kinautolu ʻa e ʻuhinga, mo e mahuʻinga, pea mo e anga e muimui kia Sīsū. ʻA ia ko e tokotaha ʻuluaki ia. Lolotonga ʻenau fononga ʻi he hala naʻe lea ʻa e tokotaha, tokotaha ʻuluaki, kiate ia ʻo pehē, ʻEiki, te u muimui kiate koe, neongo pē pe ko fē ha potu te ke meʻa ki ai. Veesi 58, pea pehē ʻe Sīsū kiate ia, ko e fanga fokisi ʻoku ʻi ai hanau tafu, mo e fanga manupuna ʻo e ʻatā hanau pununga. Ka ko e Fānautama ʻa Tangata ʻoku ʻikai siʻa potu ke ʻolunga ki ai hono ʻulu. Ko e tali ʻa Sīsū ki he ʻuluaki tokotaha, ʻio, sai ʻaupito, meʻa lelei ʻaupito hoʻo muimui mai. Kau fakamanatu atu kiate koe, veesi 58. Ko e Fānautama ʻa Tangata, ʻamusia e fanga fokisi ia, siʻa ngaahi manu ʻo e vao, ko e fanga fakatapu, ʻoku ʻi ai hanau pununga, manupuna ʻatā, ʻoku ʻi ai hanau ngaahi nofoʻanga ke tau malu ai. Ka ko e Fānautama ʻa Tangata, ʻoku ʻikai siʻa potu ia ke ʻolunga ki ai hono ʻulu. ʻA ia ko e fakaʻuhinga eni, kapau ke muimui mai, kuo pau ke ta hē takai, he ko e Fānautama ʻa Tangata naʻe ʻikai ke haʻu ia ke kumi hano ʻapi ʻi māmani. Naʻe hoko mai ʻa Sīsū ia ki māmani, naʻe ʻikai ke haʻu ia ke nofo ha palasi, hangē ko eni kei tali ki ai e kau lotu Siu. Hangē ko eni, naʻe ʻikai ke haʻu ʻa Sīsū ke ʻi ai hano mansion, pe ko ha fale fungavaka pe haʻu, ʻikai. Ko e haʻu ko ē ʻa Sīsū ki māmani, talu pē ʻene kamata mei heʻene fononga ʻo takai holo pē. ʻAlu ki heʻene fononga, ko ʻene fononga naʻe ke aʻu pē ki he funga e kolosi. Ko ʻene misiona pē ia. Ko hono ʻapi mo hono nofoʻanga pē ko e funga e kolosi, ko e taukaea, maʻu ko e fakamamahia, ʻanuhia, hūfanga he fakatapu. Ko ʻene nofoʻanga ia. Ko ʻene moʻui ʻa e Mīsaia ia. ʻA e Fānautama ʻa Tangata ʻa Sīsū Kalaisi. Naʻe ʻikai ke haʻu ia ke maʻu tofiʻa ʻi māmani, he ko hono tofiʻa ʻana ʻi langi. Ko e meʻa pē naʻa ne haʻu ʻana ki māmani, ko e ʻuhinga ko e funga e kolosi. Pea naʻa mou fakakaukau mai kimoua ko e ʻuhinga ki he ongo tangata, ki he tama ʻuluaki ko eni, naʻa ke fakakaukau mai ko ē te ta ō nofo hōtele, takai holo ke fai ʻeta ngāue ko ē hoʻo muimui, ʻikai. Manatuʻi pē ka ke ka muimui mai, ʻIkai ke ʻi ai ha potu ia ke ʻolunga ai ʻa e ʻulu e fānau tama, ʻe pehē pē hoʻo muimui. ʻOku hala tau he mate mo e moʻui, kuo pau pē ke laka atu. Pau pē ke tau fononga he ngaahi matamataʻau ko ē mālie. Fakamatala ʻe Sīsū ʻa e anga e moʻui, anga mo e mateakiʻi ngāue ʻa e tauhi ʻa e Mīsaia naʻa ne fai ʻi māmani. He ko hono halanga ʻona ia, ko hono nofoʻanga ʻona, ko hono mohenga, ko e funga kolosi pē. Ko e meʻatokoni, ko e loʻimata, mo e mamahi, ko e tauʻatāina. Ko e sene kafu māfana, ko e hahau ʻo e pō pea mo e momoko ʻo e ʻaho. Ko hono fakamalumalu ko e laʻā, mo hono vevela mo e velahia ʻo e ʻaho. Ko e ʻuhinga pē ke lava ʻeta fakamolemole. Ko e nofoʻanga ia ʻa e Mīsaia, fakafetaʻi ki he ʻEiki, māfana hotau loto he fanongo ki he talanoa ko eni, fakahinohino ia ʻa Sīsū, ʻa e anga ʻo e muimui mo e fononga, ʻo kapau ʻe tangata ʻuluaki, tokotaha ʻuluaki ke kei fie muimui mai ai pē, ko e Mīsaia, ko e anga eni ʻeku fononga. Fakafetaʻi. Veesi 59, ʻa e tokotaha hono ua eni. Pea ne meʻa ki ha tokotaha kehe. Muimui koe kiate au. ʻA ia ko e ʻosi eni ʻene talanoa mo e tokotaha ʻuluaki, fakahā ki ai e anga e nāunau pea mo e nofoʻanga e fānau tama ʻa tangata, ne meʻa hake ki he tokotaha ko ē. Sai, muimui mai koe kiate au. Muimui mai koe kiate au. ʻA ia ko e hanga atu ʻa Sīsū, pau foki ne nau fanongo kotoa pē ki he lea ne fai ʻe Sīsū ki he tokotaha ʻuluaki. Hanga hake ʻa Sīsū, ʻoku hā koe, te ke muimui mai, muimui mai koe kiate au. Sai, ka ka tali ʻe ia, veesi 59, ʻa ia ko e tokotaha hono ua, ʻEiki, ke ke tuku mai au ke u lele muʻa ʻo tanu siʻeku motuʻa. ʻA ia ko e talaange ʻe Sīsū, ʻio, mahino pē Sīsū te u muimui atu. Kae ʻoleva muʻa ke ʻalu muʻa tanu, ʻoku ʻi ai e kiʻi putu, ʻoku ʻi ai e kiʻi ʻapisia ʻoku fai hē ʻo tanu siʻeku motuʻa. Veesi 60. Pea ne pehē ki ai, ko Sīsū ē. Pea ne pehē ki ai, tuku ki he kau mate ke nau tanu ʻa e mate ʻanautolu, ka ke ʻalu koe ʻo malangaʻaki ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e tali ia ʻa Sīsū ki he tokotaha hono ua. Tuku ʻa mate ke nau tanu pē ʻa mate ʻanautolu, ka ke ʻalu koe ʻo malangaʻaki ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Talanoa mahuʻinga eni. Fakamahino ʻe Sīsū, tuku ʻa mate ke tanu e mate. ʻA ia ko e fuʻu mate, ʻoku ʻalu atu pē ʻo tanu ʻa mate. Ko e meʻa ke tau mahuʻinga kitautolu. ʻA ia leva tau nofo tautolu fakaʻuhinga, ʻuhinga ʻe Sīsū ki he mate. ʻUhinga kia kinautolu ia, ʻo hangē ko eni ko e tokotaha hono ua, ʻoku tala atu ke muimui kia Sīsū, ʻoku kei mahuʻingaʻia ange pē ia ʻi heʻene ngaahi meʻa fakamatelie. Mahuʻingaʻia ia heʻene kiʻi putu, heʻene kiʻi mali, heʻene kiʻi birthday. ʻO Sīsū, ʻoleva hifo ʻeku muimui kiate koe, kau ʻalu au ki he kiʻi meʻa ko eni ʻoku fai ko eni. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻe taha, ko hono fakaʻuhinga ʻe taha, ko e kakai eni ʻoku nau kei mahuʻingaʻia ange pē nautolu he matelie ʻo e māmani ko eni. He māmani ʻosi mo e nunu mo vete ko eni. Māmani ko eni ko hono tatau, ko hono ikuʻanga ko e ʻauha. Ko mate, tuku pē ia ke ʻalu ʻo tanu ʻa mate. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ki he mate, ke ne tanu ʻa mate, ʻuhinga ki he kakai ia, ʻoku ʻikai pē ke hulu e mate holo pē ia, mate fakalaumālie. ʻOku ʻikai pē ke ne toe lava ʻe ia ia ʻo ʻiloʻi ke toe hū atu ha fekau ki ai. ʻOku ʻikai pē ke hangē ko eni ke toe tala atu ko e malanga pea ne toe ongoʻi ke ne tali ʻa Sīsū, ne ʻilo, ne ofongi ʻene moʻui. ʻOku ʻi ai e mate ʻoku luelue holo pē ia. Fakalaumālie, tau fakahua ʻaki taku moʻoni. ʻEtau nofo he siasi, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau ō pē nautolu ʻo fanongo he malanga, ʻikai pē ke toe hū ha meʻa ia ki hono ʻatamai. Neongo ʻa e tafulu ia mo e hā e ngaahi kalasi kehekehe malanga ʻe ʻalu ki ai, ʻoku siosio mai pē ia. ʻOsi pē lotu pea ʻalu pē ʻo fai pē meʻa tatau. Ko e mate ia. Tuku ki he kakai ko ia, kakai ko ē ʻoku ʻikai pē ke toe ongonoa e kosipeli ia mo e folofola, tuku ke nau ō pē ʻo tanu e mate. He ko e ʻuhinga ko nautolu, ʻoku ʻikai pē ke nau mahuʻingaʻia kinautolu ia ʻi he hāʻele mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai pē ke nau mahuʻingaʻia kinautolu ia ʻia Sīsū pea mo e malangaʻaki ʻo e kosipeli. Tuku ki he kau mate pē ko ia, ka ke haʻu koe ʻo ʻalu ʻo malangaʻi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Haʻu koe ke feinga ke ke moʻui. ʻA ia ko kitautolu tau moʻui, ko kitautolu ia ʻoku tau tali ʻa Sīsū, ʻoku tau fakamuʻomuʻa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi heʻetau meʻa kotoa pē. Meʻa kotoa pē Sīsū, muʻomuʻa maʻu pē ʻa Sīsū. Ko te fika ʻuluaki pē ha meʻa kehe ia ʻi māmani, ʻo fika ʻuluaki ia kae fika ua ʻa Sīsū, te mate kita ia. ʻOku te hangē pē kita ha fuʻu mate kuo ʻalu takai holo, ko kita ʻoku ʻuhinga ʻa Sīsū, tuku pē ka mate ko ia ke ʻalu ʻo tanu ʻa mate. Ka ke haʻu koe, ʻoku ke moʻui, ke fie tali ʻo mahuʻingaʻia ʻiate koe ʻa Sīsū. ʻAlu ʻo malangaʻi e kosipeli. He ko e foʻi konga mālie ʻaupito e tali ʻa Sīsū ki he tokotaha fika ua. ʻOku tau fakapapauʻi ai ʻetau moʻui. Naʻa ʻoku te ʻalu mate holo pē. Hangē ko e fakatokanga ʻoku fai he 2 Kolinitō vahe 13 pea ko e veesi 19 pē, ke pehē ʻe talaange ʻe Paula ki he kakai ʻo Kolinitō, mou hanga ʻo sivisiviʻi kimoutolu homou lotu pe ʻoku mou kei lotu moʻoni nai. Pe ʻoku mou kei hoko nai ko e kau fakamoʻoni maʻa Kalaisi pe ʻoku ʻikai ke mou toe fakamoʻoni moutolu maʻa Kalaisi. Sivisiviʻi ʻetau moʻui. Pea ʻoku ou tui ko e konga eni ke malangaʻi, sivisiviʻi naʻa ʻoku tau ʻalu mate holo pē. Naʻa ku tala pē au ko e faifekau, pe ko hoko ko e tokotaha malanga, pe ko e tokotaha kuo haʻu ʻo laka, pea u ʻosi ʻalu holo pē au ia, expect pē au ia, kuo ʻosi tohi hoku hingoa he tohi ʻo e moʻui, ka hala taha. Teʻeki ai ke langa ha fale ʻe taha ʻi hēvani. Ko e ʻuhinga ko e malanga ia, malanga pē ʻiate ia, ka talanoa mo ia ko e mālie ia, ka ʻoku teʻeki pē ke u fai au ki ai. Teʻeki pē ke moʻui au, ʻoku teʻeki ke moʻui au ia. ʻO hangē he ʻi he context ʻo e foʻi veesi ko eni, ʻoku ou kei mahuʻinga ange pē au ia he paʻanga, mahuʻinga ange pē au ia he koloa, pea naʻa mo hoku lakanga, mo hoku fuʻu teuteu, mo hoku teunga, ʻoku ou kei mahuʻinga ange ia pē kiate au. ʻI he muimui ki he ʻEiki ko Sīsū, pe ko e malangaʻi e folofola. Ko e muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, talanoa ki ai ʻa Sīsū, ko hono malangaʻi e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Malangaʻi fēfē, fakatomala, afe, tali ʻa Sīsū, teuteu ho laumālie, maʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke konga mālie ʻaupito ʻoku ou tui, ʻoku tau atu ʻetau fakaʻuhinga he ʻaho ni, pe ʻoku aʻu atu kiate kitautolu, fakapapauʻi ange, naʻa ʻoku ta lue mate holo pē. Ko e lue mate, ʻuhinga ia ki ha taha, muʻomuʻa ange meʻa kotoa ia ha toe meʻa ia he matelie ʻa māmani ko eni, kae fika ua ʻa Sīsū. Ko e tokotaha ʻoku moʻui, tokotaha ʻoku ne tali ʻa Sīsū, tokotaha ʻoku ne malangaʻi e puleʻanga, ʻoku tuʻu kāivi he moʻoni e folofola. Ne tuʻu kāivi he moʻoni e kosipeli. Hā e kosipeli? ʻEtau tui ki he pekia pea mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sai. Tau hoko mai ko e tokotaha hono tolu leva. Manatuʻi e tokotaha ʻuluaki, tali ki ai ʻa Sīsū, fekauʻaki mo e anga e nofoʻanga e fānau tama ʻa tangata. Mo e tokotaha hono ua, tali ki ai ʻa Sīsū, ʻa e faʻahinga ʻoku mate kei luelue holo pē ʻi mā, tuku ke nau ō pē nautolu ʻo tanu ʻenau mate. Haʻu koe ke fie moʻui, malangaʻi e kosipeli. Veesi 61, tokotaha hono tolu ē. Pea lea ʻe ha taha kehe foki, ʻEiki, te u muimui kiate koe, ka ke tuku mai muʻa ke u fai ʻeku tatau kiate kinautolu ʻi ʻapi. Veesi 62, ka ka pehē ʻe Sīsū kiate ia, ko ia ʻoku ala ki he fakaʻuli ʻa e palau mo e kilokilo ki he ngaahi meʻa ʻi mui, ʻoku ʻikai te ne tuha mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Toki hanga ʻe Sīsū ʻo hiti mai foʻi note, ʻene meʻa naʻa ne fakaʻamu ki ai, heʻene fononga ko eni pea mo e siʻi kau ako ʻenau hū ki Selusalema. Talaange ʻe he tokotaha totonu, ʻe Sīsū, ʻoku ou fie muimui pē kiate koe, ka ke ʻoleva pē muʻa, ka ʻalu muʻa tatau, ka ʻalu muʻa say goodbye ki hoku fāmili mo ʻeku maheni, ko ʻalu fai e tatau kiate kinautolu. Tau hangē pē ʻetau example pē ʻaho ni, teu e ngaahi fehikitaki ʻoku fai he ngaahi siasi ka toki uta e fuʻu loli, uta e fuʻu pasi, ʻosi ko ia fai e fetāngihi, fai e manatu melie, ʻikai ke lava femamotu. Meimei tatau ia pē tokotaha hono tolu ko eni. Talaange ʻe Sīsū ʻoleva hē ka ʻalu fai e say goodbye ko eni ki he fāmili, talaange ʻe Sīsū ʻikai. Ko e tokotaha ʻoku muimui, ko ia ʻoku ala, ko tautolu ʻoku tau pole, ke tau ala ki he palau e fakaʻuli. ʻIkai ke tau toe kilokilo holo. ʻO kapau ke kei ala pē koe ki he palau, ke fakaʻuli e palau, pea mo muimui he ko si, ka ke kei kilokilo holo pē kita mo kei sio pē ki mui, ʻikai ke ke tuha koe ia mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Lea mamafa, folofola mamafa ʻaupito ʻe ko Sīsū kiate kitautolu. Taimi ʻoku tau tali ʻa Sīsū ke tau moʻui. Taimi ʻoku foaki ai ʻetau moʻui ki he ʻEiki ko Sīsū. There's no turning back. Once you receive Jesus Christ into your life, there's no turning back. We have to walk on, walk strong. Hangē ko e kiʻi lea maheni ia ʻoku tau salute ki he kiʻi ʻofefine ko eni ko Tae Kami, naʻa ne fai ʻene kiʻi lea ko e vows, ʻa ia ko e walk on, walk strong. Ko e talanoa ia ʻa e tokotaha moʻui. Neongo naʻe tō tau ai ki he fefine ko e ʻuhinga ko e ngāue ʻa e matelie ʻene moʻui, ka ʻoku ne maʻu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. He naʻe hā? Naʻa ne walk on, walk strong. Naʻa ne muimui, fie hala tau he mate pe moʻui. Pe fēfē ʻa e hala fononga ia. Hanga fēfē pea mahakiʻia hotau ngaahi sino, mole hotau ngaahi falalaʻanga, ʻalotāmaki mai, walk on, walk strong. Ko e muimui ia, ko e ala ia ki he kau e palau. Pau ke tau fononga kitautolu mo ia, ʻikai ke tau toe sio takai holo. Ē? Folofola ʻoku talanoa pē ki he anga ʻetau ui kitautolu tau ō, ʻikai ke toe ʻi ai ha sote, ta tuʻu pē fononga. Fononga muimui ki he ʻEiki ko Sīsū, malangaʻi ʻene kosipeli. He ʻo kapau ʻoku ke kei tui koe kia Sīsū, tau hanga ʻo tala ko e kakai kitautolu ʻoku lotu, kakai kitautolu ʻoku tau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ka ʻoku tau kei mahuʻingaʻia hangē pē tautolu he paʻanga, ko e ʻai atu ke fō hake paʻanga ia ʻoku nanaʻi. ʻAi atu ke fai e fua ka fua ngaahi fatongia siasi, nima mamahi. ʻAi atu ke fai e ngaahi foaki ia ki he ngaahi ʻofa ki he siʻa kaungā, ʻikai ke lava ia foaki. Ko e foaki ia ʻoku toki fai pē he ʻaho ni, kae fai taha ʻi he post he Facebook, pea toki praise ʻe māmani, ko e foaki ʻoku fai he ʻaho ni. Ko e foaki te tau maʻu he ʻEiki he folofola, ʻoku ʻikai ke ʻilo he hema ia mataʻu, pe ʻoku ʻikai ke ʻilo he mataʻu ia hema. Foaki he ʻaho ni, fiemaʻu ia ke tala ai ki māmani. Mālie, ko e talanoa ia ʻa, ko e muimui ia kia Sīsū. Te tau toe kilokilo, mo te sio, te tau toe kiʻi mahuʻingaʻia kitautolu ʻi māmani. Once ʻoku tau muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tau ala ki he palau ʻo e fakaʻuli, ko ʻetau fononga ē. Neongo ʻoku ʻi ai hono ngaahi matamataʻau, te tau tō mo humu, neongo ʻetau ngaahi pole, te tau fononga ʻi he ngaahi peau, te tau hake moʻunga, hifo he teleʻa, fakafetaʻi. ʻE tau pē ʻa Sihova ia maʻa kitautolu, ke tau muimui mai ko Sīsū Kalaisi. Talanoa ki ai himi nima, tau ʻo e himi 508, muimui te te muimui, faingofua faingataʻa, te te ʻahiʻahi. Hala tau he mate pe moʻui, ka ʻi ai ʻa Sīsū te te ʻalu ai. Ko e ʻuhinga ʻeku ʻalu, ʻikai ko e ʻuhinga ko ʻeku fie pole, ko ʻeku fie ʻalu ki ai, ko e ʻuhinga ʻeku ʻalu mo ʻeku muimui ko e ʻi ai ʻa Sīsū. He kapau naʻe ʻikai ke ʻi ai ʻa Sīsū, he ʻikai ke u mole hoku taimi ʻaku ʻe ʻalu. Ka hangē ko e talanoa ʻa e punaʻi. Ko ʻeku fie ʻalu mo ʻeku fie muimui atu ʻiate koe ʻEiki. Ko e ʻuhinga pē ko koe Sīsū. If it was not you, Jesus, I would not follow. But because I am follow, because the reasons of why I'm follow you, because he ko Sīsū Kalaisi, ko ia ʻoku ne taki ʻa e fononga. Fakafetaʻi. Fakamāʻopoʻopo ʻetau kiʻi ako Tohi Tapu, Luke vahe 9 veesi 52 ki hono ua, talanoa ia ki he ʻofa, 51 ki he 56, talanoa ki he ʻofa ʻa e fānau tama ʻa tangata. ʻIkai ke ne kumi ʻetau hia. Tau fakataleʻi pē ʻa Sīsū ka kei ʻofa mai pē, kae manatuʻi, ʻi ai e ʻaho ia ngata ai ʻene ʻofa kelesi ko ia. ʻAho ia ʻe hoko mai ko e fakamaau. Konga hono ua, ʻetau muimui kia Sīsū. Pau ke hala tau he mate mo pau pē ke tau laka, ʻikai ke tau toe kilokilo takai holo. Tau muimui ki he ʻEiki, foaki līʻoa. Lea ki ai e ngaahi kosipeli, pau ke tau fua hotau kolosi, pea te tau hoko ko hono lahi. Tau muimui ia ki he ʻEiki ko Sīsū, pau ke luva kotoa ʻetau ngaahi meʻa kotoa. Langilangiʻia e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOatu fakataha mei ia mo ʻetau talamonū kotoa pē, ʻa Tonga kotoa pē, tau fiefia he ʻaho ni, hangē ko ʻetau mamata he televīsone, mata he social media ki he laka siʻi fakatē hotau kakai ʻi loto Nukuʻalofa, loto ʻOkalani, pehē ʻi ʻAositelēlia, pehē ngaahi tapa kotoa pē. Tau proud to be a Tonga. Ko u tui ko e tāpuaki ko ia, vilingia hotau kolosi ke mahino. Ko e vilingia e kolosi ʻoku ne fakamahino ʻetau tuʻu mo lau, tau malanga. Lea ki ai ʻa 2 Kolinitō. 2 Kolinitō vahe 18, lea ki ai fakamahino ko e tokāteline ia e kolosi. Ko e meʻa ngali vale kinautolu fakatau ki, ka kitautolu tau maʻu mo ko e ivi ia e ʻOtua. Ko ʻene vilingia pē e kolosi ia, vilingia ʻi māmani ke fakamahino ko e ivi e ʻOtua, tau malangaʻi e puleʻanga e ʻOtua. Tui fakakalisitiane kitautolu ka Tonga kotoa pē. Pea ko u tui ko e tāpuaki ia. Vilingia e fuka, teuaki ke tau mamata he ʻakapulu siʻetau fānau, mate mātuʻa, fakafetaʻi, siʻi kiʻi fānau ko eni pole ʻenau moʻui, ʻikai ke nau toe mahuʻinga he ngaahi paʻanga lahi ʻo muli, ka nau mahuʻinga heʻenau heritage, heʻenau culture, siʻenau tupuʻanga ʻo Tonga, e tupuʻanga e fonua fakakalisitiane. Pea ko ʻetau tui, that's why we proud to be a Tonga. Not only that, we proud to be a Tonga, he ko e fonua naʻe tuku ki langi, pe ko e fonua ia ʻoku tuʻulotoloto ai ʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke tāpuekina kimoutolu pea fakamonūʻia kimoutolu mo kotoa pē ʻoku meʻa mai ki heʻetau polokalama ni, fakaafe atu pē. Kapau ko hoʻo kau foʻou mai, subscribe mai ki heʻetau YouTube channel, ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū, kae ʻumaʻā e follow mai ʻetau Facebook page, kae ʻumaʻā ʻetau Instagram. ʻI ai e ngaahi daily devotion, ʻi ai ʻetau ngaahi gospel music, and also ʻe hokohoko atu eni ʻetau fakamaama, fai mo ʻetau ngaahi ako malanga, tuʻu ki he kahaʻu ʻe fai mo ʻetau ngaahi ako Tohi Tapu mo e ngaahi meʻa kotoa pē ala ʻaonga te tau fai he platform ko eni, ʻe tokonia hotau lau, fakamālohi hotau laumālie, ko e ʻuhinga ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ke tau muimui he ko e tau malangaʻi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fakatomala, afe mei heʻetau ngaahi kovi, tau teuteu laumālie, he kuo vave ʻa e ifi talupite, Maranata. Kuo hoko mai ʻa e hau. Talamonū atu mo e ʻofa ki siʻi Tonga kotoa pē, tau maʻu ʻa e fiefia, ʻikai ke ngata fakataha, tau tokangaʻi siʻetau moʻui lelei, fakaʻatamai, fakasino, kau meʻa tēpū hotau ngaahi laumālie. Mo e ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē siʻi kaungā fononga, mou faʻa tohi mai, mou faʻa fakamālō mai heʻetau polokalama, tā ke tāpuekina kimoutolu pea fakamonūʻia ʻi he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke tau lotu. Fakafetaʻi ʻEiki e folofola ʻo e ʻaho ko eni, ʻo fongi ai ʻemau moʻui, fakalotolahi ki he ʻofa ʻa e ʻAfiona maʻa kimautolu. Hoʻo ʻofa naʻe fakahā he funga ʻo e kolosi, neongo ʻemau fakataleʻi koe. ʻIkai ke ngata ai, pea ko e hanga ʻo fokotuʻu e maka tukituki ʻo talamai, ka mou muimui mai, pau pē ke mau fua homau kolosi. Pau pē ke mau fononga pē mo e ʻAfiona. ʻIkai ke mau toe kilokilo holo. He ko ʻemau kilokilo holo mo ʻemau toe sio ki he matelio ʻo e māmani ko eni, ʻikai ke mau taau mautolu ki he puleʻanga hēvani. Fiemaʻu ke fakamamaʻu ʻemau hanga kiate koe Sīsū. Fakamamaʻu ke fakamamaʻu ʻemau fononga mo ʻemau vīsone ʻiate koe Sīsū. Ka mau taau pē mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tāpuekina Tupou Ono, Mamae Houʻeiki, Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tāpuekina siʻi Palēmia, Houʻeiki Minisitā, kae ʻumaʻā e Fale Alea, tāpuekina kau taki lotu, siʻi kau faifekau, kau tūholoaki ʻa e moʻui fakakalisitiane, ke tāpuekina ngaahi tamai, ngaahi faʻē kotoa pē, kaungā pilikimi kotoa pē, pehē kiate kimautolu kotoa pē, pehē ki he platform ʻe taau pē mo koe Sīsū, huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe nofoʻia ʻiate kimautolu fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakaafe atu ai pē kiate kimoutolu, mou toe meʻa mai pē, ʻetau polokalama tatau, fakauike kotoa, ʻetau ako Tohi Tapu, ako malanga, tau hokohoko atu ai pē ʻetau ako ki heʻene folofola, langilangiʻia e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOua naʻa ngalo e lotu fakafāmili, lau hoʻo folofola, tau fononga fakaʻaho ai pē mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mo e ʻofa lahi atu, mālō hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.